Wakacje na kampingu były nudne. Dopóki nie przyjechaliśmy tutaj. I jesteśmy w Bolonii. Jedziemy naszym wynajętym autkiem. Jakie mamy auto? Fiat Panda. Użyliśmy znowu porównywarki. Link znajdziecie w opisie. Ruszamy na naszą pierwszą miejscówkę, czyli na kemping. Ale jestem ciekawa, jak zwykle. Po pierwsze, chyba warto wspomnieć, że myliliśmy się, dla kogo w ogóle takie kempingi są. Czy tego typu wakacje są zarezerwowane tylko dla rodzin z dziećmi, ludzi starszych? Dla rodzin posiadających zwierzęta oraz Holendrów. Podczas naszego ostatniego włoskiego tripu 7 dni spędziliśmy w jednym z kempingów. Całe wybrzeże jest usiane takimi kempingami. W tym takim kompleksie wiosek Camping Natura jest 25 kempingów. Różny standard, od bardziej budżetowych do bardziej luksusowych. Na plaży, wśród drzew. No dzieje się, także jest w czym wybierać. Tak, mieliśmy okazję jeszcze być w tym kampingu Spina, tutaj niedaleko, też świetny. Myślę, że to był troszkę, Czterogwiazdkowy. tak, troszkę wyższy nawet poziom. Polecamy tę część Włoch, bo jest zwłaszcza dlatego, że mało znana chyba w Polsce. Emilia-Romagna, region świetny, ma bardzo dużo do zaoferowania. Nocowaliśmy na kempingu Adria w malutkiej miejscowości Casal Borsetti. Dzisiaj trafiamy na Wasze ekrany z kampingu Adria w regionie Emilia-Romagna. Mieliśmy również szansę zwiedzić dwa inne kempingi w okolicy. Nieźle te miejsca wypadają, a ich okolica wręcz nas zachwyciła. Tu, moi drodzy, jesteśmy na kempingu. Można też przyjechać sobie kamperem, przyczepą kempingową. Są też tamte uliczce są domki drewniane, w których można się zatrzymać. Także takie fajne wakacje przypominające trochę czasy takiego, przynajmniej my tak mieliśmy kiedyś, gdzie się jeździło na kempingi w Polsce, ale z gwarantowaną pogodą. Także to na pewno na plus. No i pysznym włoskim jedzeniem. Ach, te kempingowe restauracje. Ale o tym za chwilę. Dziś podzielimy się z Tobą naszymi spostrzeżeniami, tym czego oczekiwać, jak to wygląda i dlaczego w ogóle warto. To jak to, ale Włosi potrafią zrobić dobry camping. A dzisiaj pokażemy, co na takim campingu i w okolicy można robić, bo przecież to nie tylko basen, plaża i piwo. Sprawdzimy dzisiaj, jak wyglądają włoskie kempingi w regionie Emilia-Romagna. Kto wie, może okaże się, że to idealny pomysł na Twoje kolejne włoskie wakacje. Zaczynamy! Wybór wiosek kempingowych we Włoszech jest ogromny i w zależności od tego, jakie masz preferencje, z pewnością znajdziesz coś szytego na swoją miarę. Praktycznie wszystkie kempingi z sieci Natura, które mieliśmy okazję odwiedzić, są umiejscowione w niedalekiej odległości od plaży, co jest cudowne, bo jeśli znudzi Ci się basen, zawsze można wybrać się na plażę i cieszyć orzeźwiającą wodą cudownego Adriatyku. Że jesteśmy bardzo miło zaskoczeni, jak to wszystko wygląda. To jest praktycznie takie małe miasteczko w środku miasteczka, które posiada domeczki. Jest tutaj pięknie, jest zieleń, jest wszystko zadbane. Pracownicy od samego rańca dbają, żeby to wyglądało jakoś bardzo estetycznie. Koszą trawniczki, No. sprzątają, wywożą śmieci. O, jeżdżą takimi tutaj pojazdami. Jest nawet bankomat, patrzcie, to jest normalnie takie miasteczko. Oczywiście kemping oferował wszystko. Toalety, miejsca do mycia naczyń, parking, baseny, plac, gdzie można było wyprowadzić swojego pupila, kort tenisowy, place zabaw dla dzieci, sklepik, bankomat, bar, restauracja, a nawet cukiernia. Ale w ogóle podziwiamy taki lifestyle ludzie mają, co nie? I starsi, i młodsi. Oni biorą swoje, patrzcie, rowery, zwiedzają okolice, rano jedzą sobie śniadanka, rozkładają sobie dywany, mają lampki przed tymi kamperami. Tak ładnie to wszystko wygląda, zabierają swoje zwierzaki, pieski i kotki. Fajnie. Zupełnie inny sposób na wakacje. No. Taki nie hotel, nie basen, nie all inclusive, tylko taki, no coś zupełnie innego. Było też miejsce, gdzie można postrzelać z łuku, no i nie mogło oczywiście zabraknąć wypożyczalni rowerów. Rowery są tutaj na wyposażeniu, elektryczne, zwykłe rowery można wypożyczyć sobie na kampingu i pozwiedzać okolice, piękne lasy, piękne ścieżki tutaj rowerowe, po lesie można pojeździć po asfalcie, jak kto woli. Przy samej plaży też jest świetna ścieżka. Codzienne animacje i występy dla dzieci sprawiają, że to miejsce będzie idealne dla rodzin. Na miejscu obowiązywała cisza nocna, także od 23 było bardzo spokojnie, a poranki były niezwykle sielskie i przyjemne. Niby taka drobnostka, niby cappuccino, niby kawa, ale tutaj we Włoszech to mleko, nawet ta pani, którą poznaliśmy pierwszego dnia, mówiła, że ona pracowała kiedyś w Berlinie i robiła kawy cappuccino i właśnie nie mogła się pogodzić z tym, jak się u nas robi cappuccino, że tylko się tą śmietankę napowietrza i że to nie jest to samo, jak oni robią. Nie powiedziała, jak oni to robią, ale faktycznie jest jakaś różnica. To jest jedno z lepszych cappuccino, jakie piłem, także we Włoszech
Najlepsza też kawa. Tak oto powstaje nasz Instagram. Zapraszamy na niego, bo tam jest wszystko na bieżąco, gdzie jesteśmy, co robimy. Także wpadajcie, Szewczyk_travel. Naszym największym zaskoczeniem była kempingowa restauracja. Jedząc we Włoszech nie można chyba trafić źle. Gdziekolwiek nie byliśmy, zawsze nam smakowało, a tutaj to jest restauracja, która mieści się w ośrodku kampingowym. I tu mają tak dobre jedzenie, że to miejsce mogłoby śmiało rywalizować o najlepszą restaurację włoską w całym województwie, gdyby ona tylko była w Polsce. Jest pysznie. Wyśmienita pizza robiona od podstaw na miejscu z pieca drzewnego. Cudowne owoce morza, mięsa i niesamowite kotce alla tarantina, czyli muszle w sosie pomidorowym, których zjedliśmy chyba tonę. To jest tak pyszne jedzenie, a ta pizza jak pachnie nam, ona jest tu tak cudowna i już żałujemy, że nie możemy ciągle jeść pizzy, no bo nie możemy, no nie oszukujmy się. Nie mogę wrócić 60 kg cięższy niż przyjechałem. Oczywiście dzięki zacnie wyposażonej kuchni i grillowi pod domkiem można też przygotowywać sobie własne posiłki, co może znacznie obniżyć koszt takich wakacji. Jest to więc świetny sposób również na budżetowe zwiedzanie regionu Emilia-Romagna, który przed naszą wizytą był przez nas chyba najbardziej niedocenioną częścią Włoch. Ale to się zmieniło, o czym za chwilę. The very first tourist from Poland which arrived here. You had to see the bus. You arrived from Poland with this? When you was 17, how many years ago it was? Like It was, 10 years ago. no, not exactly. It was 33 years. That gives us like 1990, The late 80s, early 90s. early 90s. Yeah, that's just after the communism finished. Yeah. So Yeah. that's the poorest times in the recent history of Poland. And after that, I've been working in a campsite for many years. And in time, and from year to year, the bus was changing. You can see probably And the cars. the as well. cars. Yeah. Same kempingi oferują mnóstwo atrakcji i aktywności na miejscu, ale to nie wszystko. Warto również zwiedzić piękną okolicę regionu Emilia-Romagna. W pobliżu kempingu, na którym się zatrzymaliśmy, znajduje się wiele prawdziwych perełek, a niektóre z nich sięgają aż czasów Imperium Rzymskiego. Moi drodzy, ruszamy eksplorować teren i jedziemy do miasta, które ma bardzo skomplikowaną nazwę. Sant'Arcangelo di Romagna. O, w sumie nie taka skomplikowana. Warto wybrać się do pobliskiej Rawenny, cudownego miasta, gdzie odbyliśmy street art tour. Dzisiaj poznajemy sztukę uliczną w Rawennie i jest tego naprawdę bardzo dużo. Gdybyśmy nie szli tutaj tędy z przewodnikiem, to myślę, że nawet wielu rzeczy byśmy nie zauważyli. I zjedliśmy bajeczną kolację w D'Arsenale. To restauracja i browar, gdzie serwują pyszne, ważone na miejscu piwo oraz niesamowitą pizzę. Pyszna pizza i cudowne piwo lokalne tutaj robione na miejscu z tyłu. Ravenna to również miejsce spoczynku Dantego Alighieri. Po prostu uwielbiamy to miasto. Ravenna to nie tylko miasto mozaik, to też miasto murali. Znajdujemy tutaj pełno pięknego street artu i myślę, że warto się przejść dookoła po mieście, żeby sobie to obejrzeć. Zwiedziliśmy również średniowieczne miasteczko Ferrara. Moi drodzy, a teraz jesteśmy na jednej z uliczek, która pochodzi jeszcze z czasów gdzieś tam z XII-XIII wiek i jest najbardziej zbliżona do tego, jak to mogło wtedy właśnie wyglądać. Taka kamienna droga, która jest w ogóle nieprzystosowana do obecnych czasów, bo tutaj bardzo popularne są rowery. No tutaj będzie raczej ciężko jeździć, ale ze względów, wiadomo, turystyczno-historycznych zachowano tą ulicę tak, aby przypominała jak najbardziej te czasy. To wygląda. Super, nie? No i tu masz taki nowocześniejszy budynek, a tu wciąż taki średniowieczny. Tamtych czasów ze średniowiecza. Widzicie tą tabliczkę tutaj w mieście Ferrara. Nie Ferrari miał swoje początki, a Bugatti. To właśnie tutaj zaczęła się przygoda tej marki. Malownicze Sant'Arcangelo di Romagna oraz urokliwe Cesenatico, które słynie z fascynującego Muzeum Morskiego. Jesteśmy akurat teraz w muzeum, to jest otwarta część muzeum, tutaj jest taki kanał, zobaczcie. On jest odcięty, tam jest most, z drugiej strony jest most i te łodzie nie wypłyną stąd. Wyruszyliśmy na wycieczkę rowerową z kempingu Spina, podążając malowniczą trasą przez Dolinę Comacchio. W tej chwili jesteśmy na ścieżce rowerowej, która jest dosyć długa, tutaj 30 minut ta krótsza wersja, 30 km ta krótsza wersja i jest dłuższa 40 km, ale myślę, że warto się przejechać, bo widoki przednie, dookoła woda, przez jakiś czas jedzie się w ogóle przez prawie że środek jeziora, jest tylko ścieżka rowerowa i po drodze, co najciekawsze, można zobaczyć sporo różowiutkich flamingów, co jest rewelacyjnym widokiem moim zdaniem. Fajne, ładne.
Nie są całe różowe, tylko troszkę mają różowego. Natalia spełniła swoje wielkie marzenie, uczestnicząc w lekcji gotowania pod okiem bardzo sympatycznej i doświadczonej w przygotowywaniu włoskich przysmaków Nadii. Io faccio da mangiare per tutti. Nadia zdradziła jej sekret i nauczyła krok po kroku, jak przyrządzić lokalną specjalność piadinę, czyli rodzaj płaskiego pieczywa, które jest niezwykle popularne w tym regionie. Mieliśmy też szansę być świadkami wypuszczenia na wolność jednego żółwia z sanktuarium Cesta w Marina di Ravenna. Dzisiaj wypuszczamy na wolność żółwia przynajmniej jednego o imieniu Davy Jones. Już zapytałem się tej pani, czy ona oglądała w ogóle film Piraci z Karaibów, bo to może nie być najlepszy pomysł, ale chyba mnie nie posłuchali. Tak w ogóle zgadnijcie, co robi ten żółw. Który ma na imię tak w ogóle Wezuvio. 50,000. Wezuvio. Jak wulkan. Zgadnijcie, co robi Wezuvio. Było to naprawdę niezwykłe doświadczenie. Ciekawa taka aktywność. Jeszcze nigdy nie wypuszczaliśmy żółwia. Pawie, bąki, ale żółwie nie. Zostawcie łapkę w górę. Żółwie wypuścimy koło platform. Się zapytałem, co to za platformy. Się okazuje, że wydobywają tutaj gaz. I koło tych platform jest najbezpieczniej, bo po pierwsze nie można tam łowić, czyli żółwie nie wpadną znowu w sieci w sposób jaki znalazły się w ogóle tutaj w niewoli, że tak powiem, czy tam bardziej tutaj je leczą, że te rany, które tam powstały od sieci i tak dalej. A po drugie tam jest też dużo życia morskiego, bo jest bardzo piaszczyste dno i tam zbiera się dużo ryb, bo mają jakąś osłonę, nie pływają łodzie, potem nie wolno łowić, także jest to miejsce, gdzie tego morskiego życia można znaleźć najwięcej. Popłynął. Ale ekscytujące to było. Niestety nie pomachał nam na do widzenia. Był już taki gotowy na to, żeby tutaj popłynąć. Mi się wydaje, że on już jest koło tamtej platformy i wcina już sobie jakieś pyszne jedzonko. Widzieliście, jak szybko w ogóle poszedł pod tą wodę? Ja nie wiedziałem, że żółwie tak szybko potrafią pływać. Ale to było. Ale był szczęśliwy. Także marynarze, miejcie się na baczności. Davy Jones jest z powrotem w morzu. David Jones is back. Pojechaliśmy również do wyjątkowego miasteczka na wzgórzu, Bertinoro, i tam w magicznych okolicznościach spożyliśmy najlepszą włoską kolację całego tripa w wyjątkowej restauracji Casi na Pontormo. Ale teraz przy tych światłach wieczorem jak to wygląda, nie? Patrzcie w ogóle na tą żyrafę. Jaka piękna. Nie można też nie wspomnieć o jaskiniach pod wzgórzem Sant'Arcangelo di Romagna, gdzie w bliskich temperaturach panujących w środku Rzymianie przetrzymywali wino. You always have to deactivate the traps on the diving. They always say, what? You see those small holes? That's two bottom left and two on the bottom right. Those used to host the two wooden planks horizontally, and then on top of them the wooden barrel containing the wine. To, co tutaj pokazujemy, to tylko część miejsc w regionie Emilia-Romagna. Jeśli interesują Cię wszystkie atrakcje, to na naszym kanale już niedługo pojawi się odcinek ze wszystkimi miejscami, jakie odwiedziliśmy w tej części Włoch. Kiedy będzie dostępny, to link do niego dodam na dole w opisie pod filmem. Moi kochani, ten cały proces jest niezbędny do tego, aby sprawić, że ten materiał będzie bardziej przyjazny, miękki, wszystkie włókna się rozciągną, także to jest takie pierwsze przygotowanie. Każdą z tych atrakcji można sobie zorganizować. Wcześniej wyjazdy na kempingi wydawały się nudne, bo nie lubię spędzać całych dni na plaży czy przy basenie, ale wszystkie te miejsca w okolicy po prostu zmieniły nasz pobyt w niesamowitą przygodę. Jak się okazało, to może być świetna, budżetowa forma spędzenia wolnego czasu również dla takich ludzi jak my, z wielką pasją do podróżowania. To miejsce zauroczyło nas do tego stopnia, że zaczęliśmy poważnie zastanawiać się nad zakupem własnego kampera i ruszeniem w świat. Albo jeżeli oglądasz to i masz wypożyczalnię kamperów, daj znać, chętnie byśmy zrobili jakąś współpracę, zareklamowali, bo my byśmy pojechali na taką wycieczkę kamperem. Tak nam się chęć zrobiła na tego typu podróże. Uwielbialiśmy odsunąć drzwi i delektować się wybornym włoskim espresso, słuchając śpiewu ptaków i praktykując sztukę włoskiego dolce far niente, Sweet art of doing nothing. czyli słodkiego nic nie robienia. Będąc już w temacie słodkiej sztuki nic nie robienia, zapytaliśmy Włochów o ich sekret długowieczności i szczęścia na co dzień i dowiedzieliśmy się bardzo dużo na ten temat. Zobacz, jak Włosi opisują swoje tajemnicze dolce vita i dolce far niente. Odcinek o tym jest już widoczny na ekranie, więc kliknij i do zobaczenia tam. Tutto bene, tutto buono, arrivederci. Ciao!